Padusa sabata imodzi pamene anduna a zachilungamo Minister of Justice amene ndi a Charles Muhango adauza mtundu wa Malawi kunena kuti pa tebulo lawo padafika malipoti amene ndi okhuza ngozi ija imene idachitika pa 10 Juni. Ngozi imeneyi ndi ija yomwe idatenga miyoyo ya anthu okwana 8 ndipo mmodzi mwa anthuwa adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino mu nthawi imeneyo, amene dzina lawo tinkawadziwa bwino ndi dzina loti Dr. Klaus Saulos Chilima, amene adafa nawo pa ngozi imeneyi. Ndipo ena mwa anthuwa adali monga mkazi wakale wa president opuma amene ndi Dr. Bakiri Muluzi, amene mkazi wawo mu nthawinso adali nawo pa mndandanda wa anthu omwe adakwera ndegeyi. Ndipo malingana ndi ngozi iyi iwonso adali mmodzi mwa anthu amene adataya moyo wawo. Pambali pa amenewa padali mtsogoleri wa anthu ena mwa iwo adali asilikali kuphatikizirapo pilot yomwe adali amene ankachita operate ndege imeneyi. Ndipo ndege imeneyi itagwa kumeneko ku nkhalango ya mchikangawa dziko litatsakatsaka masiku angapo kufikira tsiku lomwe adapeza matupi a anthuwa padakhala pakumveka mphekesera zosiyanasiyana. Ma audios osiyanasiyana adakhala akuyendayenda masamba a mchezo amene mwina adali osusana kamba kuti ena amakamba dzina ena amakambanso zina. Koma malingana ndi dziko monga dongosolo lake limakhalira, dziko lidachititsa inquiry imene cholinga chake chidali kufunafuna kupeza zomwe zidayambitsa kuti ngozi ichitike. Ndipo zitachitika izi, dziko la Malawi silidapatsidwe ripoti lililonse limene lidakhazikitsidwapo. Zotsatira zake anthu sadathe kuzidziwa nawo. Komanso dziko lidatengapo stepe ina yoyitana akatswiri ena a mdziko la German amene amazitsatanso nkhani zimenezi za ndege. Ndipo akatswiri amenewa atadza mdziko lino la Malawi atachita kafukufuku wawo, zotsatira adazisiya m'manja mwa dziko lino kuti dziko lifotokozere mtundu wa Malawi kuti lidziwe chilichonse chokhuza ndegeyi. Ndipo ngati pali zolakwika, ngati pali wena amene adalekerera ntchito yawo, akuyenera kuti malingana ndi malamulo a dziko lino chilichonse chimene chidalembedwa m'malamulo kwa onse amene ndi otalera pa ntchito yawo akuyenera alandire chilango. Koma zinali zomvetsa chisoni kunena kuti ripoti ngakhale lidatuluka, dziko la Malawi silidathe kubenthuliridwako ngakhale kakang'ono kokhudza ripoti ili. Ndipo m'malo mwake chimene a Malawi adakhala akumva kwa nthawi zonse ndiko kuzengerezedwa komanso kunamizidwa zokhudza ripoti ili. Kudali mphekesera zosiyanasiyana, ndipo chimodzi mwa chachikulu chimene anthu adafuna atachidziwitsitsa nchonena kuti mu ndege iliyonse mumakhala katundu amene anthu amatchula kuti transponder, amene cholinga chake ndi kuchita record zochitika zonse za pa ulendo wa ndege. Ndipo m'malo mwake dziko lidalengeza kunena kuti mu ndegeyi mudalibe chimenechi, kotero nkovuta kupeza momwe ndegeyi idayendera ndi chomwe chidayambitsa vutoli. Koma ngakhale wena adali kufotokoza zimenezi kumeneku kutundako kumene ndi kubomako, wena adali kususa ganizoli ponena kuti amenewa akusunga transpondayi amba kunena kuti cholinga chawo ndikufuna kubisa maumboni a zinthu zina zimene ndizikuoneka kuti pali kagulu kena ka anthu kamene kakukhuzidwa ndi ngozi imeneyi. Kudali ma videos ambiri amene adatuluka kufotokozera za ndegezi kunena kuti ena ankati mwamba mlengalenga pamwamba pa ndegeyi panalinso ndege ina imene idali yochokera mdziko la Israeli. Ena adafotokoza kunena kuti mu sabata yomwe kudachitika ngozi iyi, sabatayi ndi yomwenso mu dziko lino mudalowa anthu achilendo ochokera mdziko la Israeli. Ndipo anthu ena amakhulupirira kuti ndegeyi idagwesedwa ndi kagulu ka anthu kameneka kamba kunena kuti wena ankanena kuti anthuwa adali ozama mu nkhani ya technology, ndiye kuti iwo ankayichita redirect mwanjira ina
ayiwo ndamene adalanda control ya ndegeyi ndikuyamba kumayilamulira iwo ndikuyichita direct ku nkhalango imene idagwera. Ena amafotokoza kuti anthuwanso adakafika ku State House kumene adakakumana ndi Dr. Lazarus Makikafe chakwera, koma dziko silidawuzidwe kuti mdziko lino mukudza alendo ochokera mdziko lakunja lililonse, ndipo izi anthu adazichita link ndi ngozi kunena kuti amenewo ndi amene ali responsible pa ngozi imeneyi. Anyway, ife sitinabwere pano kuzanena kuti amenewo kapena enawo ndi amene akukhuzidwa ndi ngozi, koma chimene tadza nacho msiku la lero nchonena kuti amenewa a Charles Muhango atafotokoza kuti pa tebulo lawo pafika malipoti okhuza za momwe ndegeyi idayendera. Iwo adapereka uthenga ku mtundu wa Malawi kunena kuti dziko liwapase mpata akamba kunena kuti padakali pano akuja scrutinize komanso kuwerenga komanso kumvesesa zokhuza mu ripoti ili. Ndipo lero tadza pano kufuna kukudziwisani kuti omwewa a Charles Muhango dzulo aperekanso uthenga ku mtundu wa Malawi kunena kuti zonse zokhuza kuwerenga kwa ripoti zafikano kumapeto, ndipo iwo afotokoza kunena kuti chilichonse asiriza, ndipo chimene akuyembekeza ndicho order from above kunena kuti iwo apatsidwe nokuthekera kopereka malipoti momwe zinthu zidalembedwera. So nkhani ya ripoti ndi imeneyo. Ngakhale amene wa Charles Muhango adanena kuti akuwerenga ripoti ili, wireless ija ya Times idakwanisa kuwayitanapo pa program ija ya kulinji kumene iwo adafunsidwa mafunso, ndipo ma statement yawo adafotokoza kunena kuti ripoti lokha loyamba limene iwo akwanisa kuwerenga limene ndi la ku Malawi likuonesa kunena kuti wena adaperekera umboni koma ali ndi mantha, zimene zikuonesera chithunzithunzi chonena kuti pali zina zimene mu ripotimu zipezeke zimene anthu sadazipereke monga mwakufuna kwawo. Mwanjira ina adapereka maganizo amene ankawafunsa, chifukwa chonena kuti amene ankafunsawo anali kale ndi zomweyo akufuna atadzilemba, ndipo m'malo mwake onse amene amayenda kufunsidwa za ngozi amayankha ndi mantha. Mopherezeranso zimene a Newton Kambala amene ndi nkuluja yemwe amatumikira chipani chija cha UTM adafotokozanso kunena kuti iwowa atayitanidwa kuti akaperekere umboni umene chilichonse chimene akudziwa chokhuza ngozi. Adafotokoza kuti ankachitidwa intimidate, ankaopsezedwa, iwowa amaopsezedwa mu nthawi imene ankapereka ripoti, ndipo adatsimikiza kunena kuti zidaoneseratu kunena kuti amene adawayitanawa kuti akapereke ripoti ili adali kale ndi zomwewa akufuna adazilemba, osati kuti amafuna kumva chinthu china chake chachilendo, ndipo m'malo mwake adagwisa ntchito njira yomabweretsa a threaten kwa amenewa a Newton Kambala. So zokamba sizingathe kusiya kamba kuti zododomesa zokhuza nkhani ya ndege imeneyi zikupitirira kuchitika. Sitidziwa kuti imene ripoti li laonesera ndi momwe liwerengedwere kodi zipitiriranso kuchitika. Nkhani yokhuza report ndi imeneyo kunena kuti amenewa a Charles Muhango, Minister of Justice, afotokoza kuti asiriza kuwerenga ripoti limeneli, ndipo padakali pano akungodikira order from above ngati pali koyenera kuti no mtundu wa Malawi auziwisidwe. Ndi mwina ndingofunsako kuti kodi inu mukuyembekeza kuti ripoti limeneli lingafotokoze zotani, libweresa zachilendo zimene inu ndi ine tinkaganiza koma zimene zikhale zosiyana ndi zimene ripoti lifotokoze? Well, kwathu ndikudikira kuti ripoti lifotokoza zotani zokhuza nkhani imeneyi ya ndege imene idagwa ku chingawa yomwe idachotsa miyoyo ya anthu okwana 80 amene padakali pano ali kumasano chifukwa cha ngozi ya ndege imeneyi. Anthu amene adachita ngozi imeneyi ndipo amene adaluza miyoyo yawo ndi monga First Lady akale a President Dr. Elson Bakiru Mluzi amene ndi Lady Patricia Chanel Mzimbiri, Lucas Kapeni, Chisomo Chimaneni, Dan Kanyemba, Abdul Lapkeni ndi ena amene ndi ma board members ena amene ndi ochokera ku airport yomwe idachoka ndege amene ndi a Colonel Owen Sambalopa, Major Flora Selemani, Major Aidini amenewo adali pansi pa department ya Malawi Defense Force amene ankachita operate ndege imeneyi. Koma momwe tikukamba komanso momwe tikupatsirani video iyi, anthu amenewa padakali pano sitithanso kukhala nawo ku dziko lino kamba kuti adaluza miyoyo yawo chifukwa cha ndege
imene idagwa pa 10 Juni, tsiku losayiwalika ku dziko lino la Malawi. Well, through comment section timve maganizano za momwe mwayionera nkhani, kunena kuti kodi inu mukuyembekeza zotani, kodi zomwe mukuyembekeza nzosiyana ndi zimene munkaganizira zokhuza ndegeyi kapena zifanana. So through comment section ndi momwe tingamvere komanso kudziwa maganizo a inu pa nkhani imeneyi. Andi ngati mwayikonda video muchite like komanso osaiwala kuchita subscribe. Andi mu video ya tsiku lero mudali ndine Mike Thompson. Bye.